Семья лунӧ республикаын уна челядя семьяяслы козьналісны канму наградаяс да вичмӧдісны правительстволысь премия. Республикаын унатор вӧчсьӧ, медым отсавны семьяяслы. Тайӧ регионса мам капитал, социальнӧй мынтӧдъяс да оланін ньӧбӧм могысь субсидия. Кыв сета Татьяна Супряткиналы. Денисовъяслӧн семья тайӧ залын медся ыджыд, сизим кага быдмӧны. Кодкӧ школаын на велӧдчӧ, кодкӧ студент, а кодкӧ дзикӧдз нин быдмис. Многодетная семья — это, конечно, очень сложно, очень трудно. Уна челядя семья — тайӧ сьӧкыд удж, пыр мыйыськӧ майшасян, воясын он узь, но тайӧ миян ыджыд вын, ми ӧтуввезь ставным, тайӧ миянлы сетӧ вын. Как сказала мама, это, конечно, бесконечный труд. Мамӧй кыдз шуӧ, тайӧ дугдывтӧм удж, кор весиг отпускыд во чӧж абу, но тэ отсасян бать-мамлы, быдтан ичӧтъясӧс, и ачыд пыр накӧд вежсян, сӧвман. Олӧны Луздорын, батьыс вӧрын уджалӧ, мамыс велӧдысь, но быд кага вылӧ кадыс тырмӧ, ӧд ставныс ӧта-мӧдлы отсасьӧны гортса уджын. Я люблю заниматься спортом, подтягиваться, отжиматься, бегать. Я увлекаюсь рисованием. Робототехника. Да, хобби — робототехника. Мне очень нравится химия, я участвую в огромном количестве интеллектуальных конкурсов, олимпиад и так далее. Когда росли? Весело было. Да, было очень весело. В школе одной учились, получается. Небольшая разница в возрасте была. Кӧкъямыс семьялы вичмисны канму наградаяс, быдӧнлысь 100 сюрс шайтӧн. Республикаын тайӧ уна вося традиция нин. Поддержку республики чувствуем. Республикалӧн отсӧг зэв бур: и мам капитал, и семейнӧй, и му сетӧны, и нӧшта унатор вӧзйӧны. Тайӧ и коммуналкаысь личӧдъяс, и автобусын дон босьттӧг ветлӧм, вештысьӧны 23 арӧсӧдз студентъяслы. Школа водзын быд кагалы юкӧны 5 сюрсӧн, семьяын кӧ сизимысь унджык. И нӧшта уна социальнӧй отсӧг урчитӧма. Жизненный путь многодетных родителей — это непростой путь, но это путь, который продиктован вообще изначально с рождением человека как самый праведный и самый правильный путь. И, конечно, я понимаю, что это труд, огромный труд по воспитанию детей, но когда это воспитание в любви, в уважении, то это, конечно, очень благодарный и благодатный труд. Комиын талун олӧ 11 200 уна челядя семья, и воысь во налӧн лыдыс сӧмын содӧ. Татьяна Супряткина, Ольга Коняева, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал.